Sini 15 Jirania Khala Khlaikha 15 Jirania Constituency ni Hindu sini Mandai block ni bisingo Khlaikha sini Buraka edisi dance Khlaikha sini Buraka Pontian ni bisingo sini Buraka Pontian ni jatto youth Tipra Motha jeng khamsa khai khabaksa khai sini bubagrana khamsa gai bubagrani khamsa ni maiga khamsa gai jeng kini punya jagai bariwo bisang mando jagai bariwo bubagrani program thangporo jeng gobang ma lukurong thane jeng Chubachu sana thangmani hayakaba jeng bikhat maya thangmani ini gari bara kisimi sapana mara mantun gai abang ya kalau gobang ma sini kami amte rogo sini bara kisimi rogo khamya saya Khlaikha ajui maya thangi maya hini maya abo hai gobang manuka tai Nukhwng solina ne bagai belekne jala Khlaikha abor nawan sugi sing jotto khamsa khayai ini Buraka youth Tipra Motha ni jotto Adong song khamsa khai ongkroi jotto jono khoksa khunoi hayakaba jono khoksi khunoi si hai khayai keboba mairum rekha keboba soybean dekha sing tinara toi phaijak soita heke satta jam anu tubuka mairum tubuka tai soybean thok tai khaban dail mairum tai thok mo hai khei jeng oro 25 family na jeng tini chobara ni kor laiye jeng tini yakri baksa phan baksa kha baksa khaiye jeng Khlaikha tai buskani salabo nei bujung tini haskani jotto Tipra Motha hayakaba jotto khamsani maiwo tongnai Adong suno jeng hai khaiye jotto na kha baksa phan baksa pal baksa khaiye jotto no grei Rokno hayakaba tini Tipra support ni jotto soliya hamya saya klai tongnai no chobara no gai khabai khoi khoyo asuk chawnyo Tipra Motha yo loktun bobagra ai loktun Tipra santa phan tatine mo habanta mangala Jesus hai hanai ham yani ago sunai ro kai to ni hawa boro habanta mangala borok ni man thai kurui kha borok ni saka Jesus hai hanai kaham ni ago sunai ro kai to ni hawa boro ni banta tong Jesus hai hanai kaham ni ago sentine yang
Jini bubagarani mungoi thansani marini ngoi tai Tipra Mothani ngoi jini Burakha bazar hayakaba jini Burakha panchayat ni jotoro youth rok Sikla rok jeng jini kamibo jara masaya manaya hayakaba gerei noko sori hamyang tongjak hayakaba burisi burangi tongjak gobang masini jengjala klai tongnai rokno jeng hairogoi jotto jengno kuchuk sakani hayakaba jini high level ni rohya paro jeng jotto thamsa khayai Sikla rok Hoksa phone ka thumoi jeng tini norokno samung numung jotono rizakha oro tam tongnali ado phuna kaila oro nagare oro tongo soybean tongo do soybean tho engkai dal engkai alu thom saban do engkai marum botongo engkai max ro kaisa ka do engkai max thuboi tongde soksomoi max ro thuboi akonai tabuk to purna pari jagla abro masya saban ko tongeta asone kokdo ambai jot Uino khairok ma tongke kai torbono no khairok na tini mo chini bubagarani mungoi chini Burakhani Tipra Motha tongnai rok jotono jono khoksa khongni haike khumlayei je bura borichuk thori hamya masaya manangya hayakaba Khlaikha jengjala klai tongnai poribar no chung tini mo chini bubagarani thansani phanbai chung mo marum no baglai do mo narak de hi ordante mari ke ba ai max geze ro grupo mari no pake paling nanya pi Con này ta. Nanya biar dokter nu tonggo kom nang biar gunak de. San ga ba. Ya foto bodi. Biar kamera kana ya. Kita sa nuk masuk aja. Lagi ni jeng jalan kelajak ono ko. Tamu ne bari male jeng jini kami ono obo kelai tonggo. Bini nuk ko. Karai ba Sikla ko sales tonggo. Lagi ni kha khamone ko. 사진을 대충작 아버는 바가이 하지 증모 하이누 코로나 저토너 발박스 카이 수반하는 나고 하이퍼너 증티니 지니 본드로 줄안다 콜라 맹거이 지니 부라카 윷 Tipra Motharo 증 저토너 자만만의 컵사 콩의 야팔라이 증티니 지니 증자라 클라이작 따쿠 푸소너 지니 마세야 만은야 따쿠 푸소너 하야 카바 지니 버치푸라 누쿵 쪽리야 아버 하이너 증티니 조가라이카 Jengkini bisa sekelaya berno, belikan kharojak, khanjak, mana Nukhwng cari bag roksak kemajak, awan bagai jengkini, orang Nukhwng khai kerja, jengkor nebagai tu kerja, buat khai kerang mau tuh me apa no, jeng soybean, teh dal, engkai hok, engkai thom, kaban, engkai teh alu, teh marum tongo, jeng mau khai rok khai, jengkini, orang Nukhwng masuk kerja. 하다니 때 랑세는 딱 보고 좀 너르고 버스카고 또고 보바가라니 한산에 말이로 한자까 해kai 뭐 할게 지니 증자라 클라자 그거로 딱 보고 좀 처방을 받아이 저도 하고 그거에 먼저로 한바이 그게 딱 보니 그 문제야 저의 보바가라 부스더라 한바이야 그만 하게 받지니 부락해 주기가 뭐 하나 삼어 가고 잡았어 뭐야 저기 사이트 사이트 아니 뭐 가이 뭐라는 데 그런 거 사게 안 카톡하고 안 찾아 가셔 안 찾아 들어가 안 누구랑 다음에는 한번 하는 거 지니가 Motha 파려가 무슨 뭐 친구를 Motha 먹는서 뭐 파정동 가서 와르는 무슨 뭐야 그래서 lagi hambai sini takukno sing mohai ke beskang otai bini Jirania samung tongkho asam rogo sing Chubanane bagai tai sini o mandai 15 Jirania Costituency ni jotto rangchak tei khajane takuk bukukno sini Tipra Motha ni Adong sungno thamjane maribo tongnai rono sing kojene musungo norogo phaiki phaini theki mohai Nukhwng no Chubanane nago tai jotono khabaksa khayei hanbaksa khayei Chubanane engthun Tipra Motha ayuglokthun Bubagara ayuglokthun thamjane mare ayuglokthun Tipra Motha mathaijaktun greater Tipra land daktina monthun jotona khulumbaikya hai hai sing tekaisa Nukhwng sokhaijak belai khino kha khamani tai
wan sunani nangkai tai jaga manfaikase chini buraka amsayano chini 15 Jirania khala haikaba buraka panchayat ni andara chini 1 number ward to chini takho khorsa naga chungtho sokaiya chini takho mon kumani mini nukhungo belai khina jeng jala khlaijak mo haiserai khoroksa yakungjak maya tai bini bakhorpoti semiya abon bagai khajani tei rangchakni joto Tipra Mothani Adong Rokno haikaba thamchani marino hamjangnai rona dokona hamjang rona khabai khubai koinyamu sugo nor naine jebusu kosto tong o nukhung abon bagai jeng tini abon wan sugunyo buraka youth Tipra Motharo joto thamcha khayei khoksa khongnai khayei jeng thumlaiei jeng tini o nukhungno subarahni phalekya abon bagai jotono no koinyamu sugo buskangni salo mohai hamya sairona jotono kisha nai phainai pinenengthun chini buraka youth Tipra Motharo chung tabuk subai tongo norok phainai pede chini buraka panchayat ni andaro bisingo abo chini tako taramon kumarni charai belaikini jeng jala klaijak abon bagai jeng tini onukhungo phaiei jeng jamamani jeng subano phaikya basi asraino mokole reside belaikini kosto manjak boni nukhungni buma ma phachong belaikini kosto manjak abon bagai jeng tini onukhungo phaileke subana bagai jeng tubuka tini aro soyabin som alu dal saban max tei marum rok sung suba phaikya mo haike khajani tei rangchani takho bukhujang noroko jotono janja amsai rogo bonu khungo saya Chukya hamya saya to hayakaba jingjalo klaitong noroko subana nengthun abon bagai jotto Tipra hasteni youth Tipra Mothano eba thamsani maribo tonerna khabai khubai koinam sungo Tipra Motha yuglothun bubagara yuglothun greater Tipra land datina manthun Tipra sadopa datina Motha jaktun hambai chini 2 tarik me hanya hai jeng thangnai bisyo bo chini 15 Jirania Constituency eba chini mandai block ni andaro chini buraka panchayat ni bisingo jeng gobang ma chini mase manungya takho bukuk jongna jeng tubalakya dini bo hanya hai jeng chini thanchani mari eba bubagara ni phanbai chini jotto buraka tongnai jotto youth dok jeng thancha khayei khokja khongnoi khokba khokchi mo haike jeng jotono thancha khayei jeng youth dok thumlaiei jeng mairum tini 25 family haikaba 25 nukhungno jeng tini chamung numung dal soyabin tai alu hingke thok saban max abo hairo jeng chini ja phan paisak jeng chini amsani takho bukho tai lukurokno jeng mase maningyarno dur to dur jeng tini kolomano kolomo hiya lengmane lengmo hiya khayei jeng tini ekdom jeng kha khunangai jotono phanbak sai jakbak sa khayei jeng tini takho bukho jono chubanan bagai yapri barogoi nokhajak abon bagai jeng chini bubagara jengno ja phandi tongsak chini bubagara jengno chubai tongsak chini bubagara jengno hamri tongsak jeng bubagara ni mungbai jeng buskango agogoi samung salbun burno khainai jeng usrugolak jeng thamsani maribo jeng thamsa khaino jeng jotono no hanya hai chini hastini joto lukurno painyamu sungo norbo jeng hai khayei joto jamansak jani lokelo haikaba amsayo hapui boro mase manungya tong haikaba hamya saya tong aborno nakini khai jotono kisa chobala khai belaina chanai amsukok sawaino jeng buraka jotto youth Tipra Mothani engai jotono koinyamu sungo bobagara ayuglokthun Tipra Motha ayuglokthun greater Tipra land datina manthun tini Tipra sadopa datina Motha jaktun hambai jotono khulumai